asar lam the lake alam ke horlang horpo aningar lo dan nokso alam the ajo lake bidi kanglem kamatha lam the keman idam lake munita ningar lo alam waduta chini pame une tasi munita ning chini ne sininga ning thegon e pu kachethan mane abang ke alama ki dokpik ke chokijon ahor musita ahot pen ke ame thang choche se le chipiji alaman ke kaita mesen lapen ingsam jinji don rap jerpi jerpo pusi ningje bomji bonta aningar loke ko pusi kapawir lapen kapasung unjima pulok si kamatha abang ta do lason amunit kamatha dam aphan si kipudam alam the tangte pinia sa lam the ke lapan si kangton niklo kardom